Merhaba arkadaşlar. Bugün kışa hazırladığımız arıları kışlatacağımız arılığımızı yaptık. Arılık nasıl yapılır? Arılığı neye koymalıyız? Arılık yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bu çok arıcılıkta en önemli konulardan bir tanesi. Birincisi arılığı koymamızdaki en önemli etken nektar ve polen akımını nereden alacaksak arımızı ona göre konuşturmalıyız. Şu anda yani arılar 5 kilometre daire çizerek o alanda nektar ve polen toplamakta. O yüzden o ne kadar polen ve nektarın yoğun olduğu yerin yakınına koyarsak arılar için o kadar önemli. Şimdi tabii ilk önce arılığı koyduğumuz yerin en erken nerede yani güneye bakan kısmı olması lazım ama en erken sabahtan güneşi alabileceği yere koymalıyız. Ne kadar erken arı kovanları güneşi görürse o kadar erken çalışmaya başlar ve o kadar verimli arıcılık yapmış oluruz. Yani arılar en erken sabah güneşini almaları gerekiyor. Tabii bu durum yaz mevsimiyle kış mevsimi değişiyor. Kış mevsiminde daha serin, daha gölge bir yerde arılar için daha iyidir. Arılar daha kolay çalışır. Kışınsa güneyli bir yerde, daha kış güneşini alabileceği yerde olması daha iyidir. İkinci konu ise arılar koyduğumuz yerde rüzgar almaması gerekiyor. Yani Karadeniz biraz daha engebeli. Şöyle göstereyim. Dağlık alanların olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Bu yüzden arılara koyacağımız yer bir dağ yamacının yani bir dağ yastığının alt tarafında en dipte olması arıların çalışması açısından iyidir. Bir de arıları koyduğumuz yerin arılar yani yukarı taraf boş gidip aşağı taraf nektar veya da polen taşıyarak daha ağır geleceği için daha alçak bir yerde koymamız daha iyidir. Hem güneş ve hem alçaklığı iyi derecede ayarlamak lazım. Yani hem güney olacak hem düşük olacak hem biraz kışın sıcak olan bir yerde olması gerekiyor. Üçüncü konuysa temiz su kaynaklarına yakın olması gerekiyor ki arı sürekli suya ihtiyaç duyuyor ve sürekli kovana kuraklığa karşı, susuzluğa karşı su depoluyor ve suya yakın olması gerekiyor. Yani arı ne kadar az kilometre suya yaparsa o kadar bir zaman daha verimli çalışır. Ve arılığımızı koyacağımız yerin ana yol ve asfalt gibi yollardan uzak olması daha iyi olur. Çünkü asfalt ve ana işlek bir yolun karşısına koyduğumuz zaman ciddi bir arı kaybı ve koloni kaybı yaşayabilirsiniz. Ve ana yoldan uzak ve tahliye yoldan uzak biraz da yerleşim yerlerinden uzak olması gerekiyor. E, Tarımsal ilaçlamanın biraz daha uzak olduğu yer olması gerekiyor. E, Gece aydınlık olmayacak sokak lambalarından biraz daha uzak bir yerlerde olması gerekiyor. Arı ne kadar ıssız bir yere doğru giderse o kadar verimli olacağını düşünüyorum. Ve arılığımızı yaparken bu nemli ve rutubetli bölge ova gibi yerlerde arılar böyle daha hafif bir 10 santim yükseklikte bir sepan üzerine kurup çalışabiliyorlar ama bizim burada 5 metre kar alan bir bölge olduğu için e, yaklaşık 50 santim 60 santim yükseklikte ve bel hizasında yani çalışabileceğimiz kovanı kaldırdığımız zaman kovanın üzerinde şerbet verebileceğimiz ya da ramkaları koloniyi kontrol ederken rahat edebileceğimiz bel hizasında olmalı ve arılar düz bir yatayda olmalı ve ikincisi hafif içine su ve yağmur girmemesi için hafif aşağı doğru meyil verilebilir ve arılarımızı koyarken bizim Kafkas arısı biraz şaşıran bir arı, ayı dedim pardon. 50 santim arayla en az koyulması gerekiyor. Çalışırken arı da çalışırken siz de çalışırken daha rahat edebilmemiz için 50 santim arayla arılarımızı koyabiliriz.
Arılar tabii çaktığımız bu sepalar sağlam olması lazım. En az 50-60 kilometre dayanılabilir bir güçte, taşıyıcılıkta olması gerekiyor. İkinci bir konu ise tabii güvenlik. Arılar bu bölgede pek olmuyor ama hırsızlığa karşı korunmaya pek ihtiyaç yok ama yabanilere karşı, yani ayıya karşı biraz koruma gerekiyor. Evin yanında dahi olsa, yani çünkü geliyor, mısırlığa geliyor, fındığa geliyor. Bal kokusunu duyunca da arılar bal kokusuna da geliyor. Evin yakınında olsa bile bir önlem alabileceğiniz bir yerde olması lazım. Bu elektroşokla, tellerle koruyorlar. Daha bir iskele şeklinde yapılıyor. Bunların işte bu güvenlik önleminde alınması gerekiyor ki alınmasa bütün emeğimiz boşa gidebilir. Tabii kamera sistemiyle de koymamız gerekiyor. Yani kamera online, işte güneş enerjisiyle çalışan kamera sistemleri var. Onlardan koymakta da fayda var. Her hareketinde size bildiriyor. Ayrıca diğer yabanilerden, yani gelip çarpmamalarına karşı ön tel çekmemiz gerekiyor. Yani domuz gibi, çakal gibi bir şeylerin ortadan dolaşıp arı kovanlarının devrilmemesi açısından iyi bir telle çevirmesi gerekiyor. Ben şu anda sadece 13 tane kovanım olduğu için ve evimin yakında olduğu için çok fazla detaylı bir koruma yapmadım ama bu tip korumalar da gerekiyor. Yani arılığın güvenliği çok önemli, çünkü bütün emeğiniz bir anda heba olabilir. Ve bu, dediğim gibi, elektroşok cihazı, kamera sistemi ve telle çevrildiği zaman bunun önemini almış oluyoruz. Ve yani bunların hepsinden önemlisi hangi mevsimde hangi polen ve hangi nektar bölgesinde olduğu ve hangi nektarları toplayacağı çok önemli. Bizim bu bölgede arılar yazın meyve çiçekleriyle başlayıp en önemli nektarlardan bir tanesi kumar, beyaz kumar, sarı kumar, morgül dediğimiz, yani deli bal yaptığı o mevsimde ona yakın, o nektara yakın yerlerde arılık olması ve sonradan hemen kestane ve ıhlamura başlayacağı bir yer olması ve bunların yakında olması arılığın daha önemlidir. Arı, şöyle bir şey daha var. Arı 5 kilometre nektar alanı var ve bu nektar alanını yani çok iyi dairesi olarak haritada hesaplamak lazım. Yani ne kadar fazla gidebilir ve giderse, yani bizim burada koyacağınız arı yeri iki mevsimi de aynı anda geçirebileceği bir noktaya koyarsanız bütün nektar boyunca verimli bir bal sezonu geçirmiş olabilirsiniz. Valla arılıkla ilgili söyleyebileceklerim şimdiye kadar bu kadar. Hoşça kalın şimdilik.